Guys, tunia hi kahin seinom pen tah chu hile, taokop ding thu ahin, damlouna chungchang ahijeh in. Hiche video ana mu jousen lungset in ana skip hih uvin lang. Tuni nikho hi khat dinga i u, khat dinga i pa u, khat dinga i pu u. Kei dinga jong hi kapu ahin, kapu Lalboi Gangte. Assam Karbi Anglong a um ahin, kei ding khat chu guys, ama hin natna kidang tah khat anei in, dammona imacha umpon. Keihon jong jen thei chana kajen u hitan. Hijongle, tuni chana hi tahsa kidodoh theilou lai na. Gona gonta, agu keuseh tabang hijeng tan, video kahin vetsah diu ahin, lungset in ana skip hih uvin lang. Hiche video kahin sem ham tile, nangho mipi hon het diu kadei jeh a chu kahin sem ahin, video hi like ding jal, subscribe ding jal ahipon. Guys, tuni nikho hi taokop ding thu ahin, Pathen mina Pathen anga taokop ding thu ahin, Lazarus bon hibanga nehna, hibanga pha a, Pathen in akhut tah a akaithou, ni li ni a chu akaithou nalai chu, ni thum ni a chu ui lha jeng tah na jongle, ni li ni a chu ngailut tah a, angailutna vetsah a, vetsahna jal a, thilbol theina vetsahna jal a chu akaithou ahin, mipi mu dinga chu. Tua jong hi, hiche pu hi, ama hi imacha jong ahipon, anatna ho jong hi akhedoh pon, hijongle, ama hi chomcha a kihoupi u tin, anatna hi iti dan a hung kipan ham, hoilai kona hung kipan ham, ahiloule ni ijat hitam, hiho chu ga dongpeh u hitin, video hi achaichan ana ve ding kati mo guys. Hiche channel a dinga hi first time jong ahin na. Tabang dammona chungchang a hi video kisem phalou hi toh kilhonin, nang jong eina hethem un lang, kasei khel, kabol khel jouse jong abonchan eina ngaidam diun kahin tem uve. Chulai kho hi jeng e guys, in chu. Chule amaho vatot ho, vohcha vah ho. Afel a, afel ahi e, ama hi, guys. Het ding khat chu na. Adammo jeh in, fel jou tapon. Hijongle khatvei ga ve popo jing hite. Tua hin ga dong pai jing hite, anatna ho chu iti um am, ahiloule ni ijat tam, oldom tam, ti ho chu na, guys. Ga dong pai jing hite na le. Ahile pu, nang hi nanatna ni ijat lhing tam, ahiloule hapta ijat a kona chu na kipat hitam? Kasei ding. Kanatna hilou vang, thakhat le akim ti ti ta. Oh, thakhat. Ajeh chu, August a kipat tu September le kichai ti ta. Tile le khat le kim hi ti di mai ta chu. Oh. Sei jing le. Sei jing le. Kadammona hi ken jong kasei thei lou. Jong kalungboi. Aluna khosi. Oina. Kati ho na jong hi. Icha hi. Pura. Chao thei jeng. Kagu ngen hi jeng a. Lou damdoi. Ijat kakikhai tam. Nasatah a kiol thei lou. Tuchan a hi kadei banga thou thei lou. Ahile. Bang lou di tam. Kalunggim hi. Kathuk lem ta lou. Agim kahi mai ta. Kei vang. Damsangin kichedoh leng kanom jou ta. I khovel hi bang di ta, bang di ta pu. Ka Pathen toh kakikal u. Nal tah a ka um u ta. Tun vang kalunggel langkhat a din, thagau lam a din, nom kasa mama in, ahin taksa kagel le, athokhak u. Aji um poi. Ahung nat teng chule, ikimai jing. Ahia, hichan, hipen hiti ding um thei lou. Hikai chu kalungmol u. Bu ho la naneh ji na pu? Bu ho. Ni khat le tang khat khat. Ahi chu kidu lou. Du mong mong lou. Ahile, lou la saline ho la nakhai na. Natha jong kido doh thei lou lai. Namo gop lha jing ta na. Tua hi, mipi ho jah dinga hi ipi nasei doh nom am? Taona langa chu. Sei, sei. Sei ta le. Stone. Ole. Kasei nom chu. Eitaosap un lang. Damna. Damna chu kadei. Mah le eithupeh lou jeh in. Dam nom leng le hithei lou. Thi nom leng le hithei lou. Hijeh hin kalung hi gim a. Abang le, kitha a di kati. Damdoi ne ga thi jeng le kanop. Ahinla, eisempa Pathen in eila lou le, kithat le. Hijeh a chu second thought kanei jeh a. Kathok tun tun, kathok char char mai. Kagim tho e. Haksa chu kasa tho. Athok hak chu. Hichun, hithei le. Taona chu, mipi hen lang, chang khat hen lang. Mi ni hile le. Ahi chu, anep le kakinem. Tak le katak sang. Pathen in bolmo neipu chu la. Anop le thisak, anop le hinsak chu. Anop le athu thu. Hijeh chun, ama khut a um gei tah jeh in. Langkhat lam a chun kakipah e. Ama a phat tea um kahi tah jeh in. Nom tah a. Ahinla, taksa thil a chu athok hak e. Athupi pen in taona chu. Anga bol in eibol sah mai u chu. Dang tam le kasei kei. Atha chol mai. San chu. Ole. Guys, tua chu ihet ma bang uvin, anatna jouse chu ahin seidoh tan, atha bei dan, bu adu lou dan, teng le, agop dan ho chu, abonchauvin imusoh kei uvin na, guys. Aman aseisan pen chu, imacha dang jong hilou, taonan eihe uvin, ati ahin, kithopina dang la kinei lou na, guys, taona beh in he uhitin, teng le ama hi hung damdoh theina ding le, teng le hung hat theina dinga, Pathen komin taonan gahe cheh leu hen kahin tem uve. Ama hi Pu Lalboi Gangte ahin, ama hi natna jong, aman jong akhetdoh lou ahin. Abol a jong um maithei na, guys, hijongle Pathen a dinga chu imacha hipon. Kitao popo le ti hi ama lunggel a jong aumin, eitaopeh popo leu damna kanei maithei ahi, ti dan a chu ken jong video kahin sem ahin, nangho jah jah ahilou le, mipi ho, viewers ho, 100, 200, ahi jongle khoh lou. Hiche video amu jousen lungset in ana taopeh, ana taokop cheh diuvin kahin tem uve. Kakipah e le.